lungdamna lianpi hong ko ing cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Ka bulletin ka et ciangin ah kei a hun laizang khawng khat a om ahih manin ah hong telsiam mahmah ning in ah, Topa kammal tu zingsang in ah i simnop Paunak a lian 23, a neu 22-na. Paunak a lian 23, a neu 22-na. Na nu le na pa a kipah nadingin gamta inla, na pianna na nu lungdamsak in. Hih lai-ah kong ken version khatah, nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in, cih Topa kammal tuni in ah a za mimal kim a dingin ah a thakin ah Topa in sathau hong nilhsak ta hen. A masa pen in ah nu a nei lai khempeuh hehpihna tawh khut hong lapsak ua leh ka laisai lungdam ei, tampi tak mah ei, lungdam hang. Tuni in ah a masa in ah nambat khatna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, kuate nu kici a, nu i cih pen kuate hiam? Tu laitakin ah upna a tuamtuam hong piang in ah Pasian nangawn nusian cih dingin ah a deih bang om phial mawk ahih manin, bang hangin ah kuate nu kici a, nu i cih pen a khiatna bang hiam cih Job ah a lian 10, a neu 10 panin ah 12-na ah, kei ka pian nadingin ah ka pa tungah thatang na guan a, ka nu gil sungah kei hong khangsakin, guh le thaguite hong guanin ah sazang le vunte tawh ka nuntakna nong bawl hi, cih ahih manin, Lai Siangtho sungah kuate pa kici hiam cih leh, i piankhiatna i nak pen pa kici a, i khankhiatna pen nu kici hi. Tua a masa in ah pulak nuam hi hang. Tua manin ah i Zomite kampau ah, ahih kei leh i leitung kammal zat ah i khankhiatna khempeuh pen nu cih kammal kipia in ah, a gentehna in ah i khankhiatna gam pen Tunnu Zogam, ahih kei leh i khankhiatpih pau pen Mikhen Bataska, ahih kei leh i khankhiatna pawlpi pen Mikhen Atendaw, a mih naingan cih bangin ah, i khankhiatna gam, i khankhiatna pau, i khankhiatna pawlpi, tua khempeuh pen nu cih kammal na na kipia hi. Ka neu lai in ah Sia Thawng No zui in ah inn thunget khawngah ka pai zel a, mi pawlkhat in ah kumpi nasemte thu a ngetsak ciangin ah, Topa, kumpinu nasem ci pahpah ahi ve. A kumpi la tansuai, a kumpi la numei hi lo napi in ah, thungente in ah kumpinu nasem a cih ciangin ah tel haksa mahmah in ah ka tel zawh loh hun om in, ahi zongin ah tun ka tel ciangin ah nu i cih pen i khankhiatna gam, i khankhiatna pau, i khankhiatna pawlpi a kipanin ah i khankhiatpih kampau nangawn pen nu, mother tongue, mother church, mother land ci-in ah nu cih kammal pen i khankhiatna pen nu kici in ah, i piankhiatna a nak taktak pen pa kici hi cih hih Job ah a lian 10, a neu 10 panin ah hong theisak hi. Tua manin ah Job ah in ah tua na tel mahmah ahih manin, Topa aw, kei ka pianna pen ka pian nadingin ka pa tungah thatang na guan a ci-in ah, ei pen i pa tungah Pasian piak khaici tawh ei a piang hi hang a, tua ahih manin i pianna pa pen a nak pen pa kici in ah, i nute gil sungah kikhangkhia in, tuisik panin ah guh le thaguite le sazang le vunte tawh mihing a i pian dongin i nute gil sungah kikhangkhia ahih manin, tua i khankhiatna pen nu kici hi cih tua Lai Siangtho tungtawnin ah kipulak nuam hang. A nihna ah, nu tawh kisai, pa tawh kisai in ah, Leitungah biakna a tuamtuam i om mah bangin sandan nam nih na na om in ah, a diakdiakin ah i telnop dingin ei kimah a om milim bia i cih hih lai-ah Buddhist-te bangin ah Pasian nga a neihte lakah nu le pa pen Pasian khat in ah na na hel uh hi. Phaya, Taya, Miba, Saya, Tan nga ci-in ah amau Pasian ngate lakah nu le pa pen khat in ah na na hel in, tua manin ah amau pen a nu le a pa pen Pasian khat ah na koih ahih manin a mai-ah kunin bia in ah amau nu le pa pen Pasian tampi a neihte lakah khat in ah na na sim uh hi. Tua bek tham lo in ah leitungah minam dang pawlkhat in ah nu kha pa kha, ahih kei leh ei Zomite pau in ci leng pu sa pa sa, i pu kha i pa kha a bia pawlkhat om in ah, tuate in ah a inn ah a pu maan ahi zongin, a pa maan ahi zongin, a pi le a nute maan ahi zongin ah suang in ah, tuate mai-ah biakpiakna pia in a na bia ngekngek zong leitungah tampi tak om lai hi. Ahi zongin ah i Lai Siangtho sungah hong hilh dan in ah ci leng, i nu le i pa pen biak ding hi lo in ah zahtak ding cih thu na na hi hi. Tulaitakin ah la a phuak tampi takte in ah ka leitung Pasian ci hi. Tua pen hih lai-ah i vengte kamzat tawmkhat i kawm hi a, i Lai Siangtho hi lo hi. Lai Siangtho i hong hilhna ah Paikhiatna a lian 20 a neu 3na panin i Topa Pasian in ah keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. Tua pen ei Khristian ta hi. Pasian i cih pen khat bek om a, a nungta Pasian. Keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi. Minthanna ahi zongin, vangliatna ahi zongin, pahtawina ahi zongin, keima kiang bekah hong ciah ding a, kei tunga ka ngah minthanna pen hih lai-ah a dangdangte tungah ka pia kei ding hi, ci-in ah Pasian bek mah biak ding pen i Lai Siangtho i hong hilh zia. Tua manin ah Paikhiatna a lian 20 a neu 5na ah Pasian pen a am Pasian hi cih na na ki-at in ah, Sia Thuam in ah, Tedim a Sia Thuam in ah, khatvei ka sang naupangte devotion ka paisak leh khat in tua Paikhiatna a lian 20 a neu 5na hong sim in, Pasian pen a am Pasian hi a cih pen a man a salong pawng koi dan a hong gawm hiam thei lo, Pasian pen a am Pasian hi. A tua ka lunghimawh kei in ah, a mai kum ciangah sang naupang khat hong pai leuleu in ah, devotion a tuang sim leuleu in, a man bel Pasian a am Pasian ci lo in, Pasian pen a am Pasian hi. A proof dan bang nak siam lua, ute naute Pasian am hi. Hong gen ziahziah ci. A yang Lai Siangtho i genna ah pen Pasian pen a am Pasian. Biak dingah amah bek a deih, ama kiangah a om minthanna pen singtung suangtungte le mihing khat peuhpeuhte tungah ka pia kei ding a, keimah bek mah nong bia ding uh hi, ci ahih manin, tuni-in hih i venga Buddhist ten ah nu le pa pen Pasian khatin ngaihsun in ah bia a, a yang Khristian ten Pasian khat bek mah kibia in, nu le pa ahih leh biak ding hi lo a zahtak ding ahihna i Lai Siangtho i hong gen dan hi. Topan hong telsak ta hen. Bangzah dongin ah Lai Siangtho in ah zahtak dingin ah hong gen hiam cih leh, Paunak a lian 23, a neu 22na ah, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Paunak a lian 1 a neu 8na ah, na nu hong thugente ngai inla, ci ahi ve. Na lawm na gual tawh na kiho bangin gamta in ci lo. Na vakna ah, tua lai-ah vak ni, tua lai-ah la sin ni, tua lai-ah pai ni ci-a no kikup bangin pai un ci lo. Na nu hong thugente ngai inla, ci. Paunak a lian 10 a neu 1na ah, nu a dahsakte pen tahai kici hi. Paunak a lian 19 a neu 26na ah a nu a notkhiate pen leitungah maizumna le mindaina a tungsak tate hi ci-in ah, Paunak a lian 30 a neu 17na ah a nu thu a mang nuam lote pen va-ak in ah a mittang khelkhia ding a, musanete in ah a sa ne ding hi. Tua ciangin ah Kolose a lian 3 a neu 20na ah nute thu man ding pen Pasian deihna hi a, Thuhilhkikna a lian 27 a neu 16na ah a nu a zahtak lo mipa in ah gimna ngah ta hen ci-in ah Lai Siangtho in i nu pen biak ding ci lo in ah zahtak ding, a thu ngai ding, a thu mang ding, ama thuhilhna ngai ding ci-in ah i Lai Siangtho i hong hilh dan hi. Tua bangin ah i nute thu i man leh khamna tawh na na koih pah a, tua khamna pen bang hiam cih leh Paikhiatna a lian 20 a neu 12na ah nang a hong piak leitangah na kha na sau theih nadingin na nu le na pa zahtak in. Efesa a lian 6 a neu 2na ah leitungah nuamsa in na kha na sau theih nadingin na nu le na pa zahtak in. Piancil a lian 49 a neu 26na ah nute pate thupha pen mualpi sangin vang nei zaw a, mualtate sangin ah vang lian zaw hi ci-in ah Lai Siangtho in ah na na gen ngiat hi. Tu laitakin ah ei mite sungah dotna a tam mahmah ka zakkhak pen bang hiam cih leh, Sia aw, bang hangin ah ei a nungta Pasian a theite pen Pasian a thei lote sangin ah genthei zaw i hi hiam? Amau Buddhist-te, milim bia i cihte, Muslim-te gupkhiatna thu theih lo napi-in leitungah bang hangin ah ei sangin nuamsa zaw hiam cih pen khulseih ka bawl uh ciangin ah tampi tak hong lutdotna khat ahi. Tu zingsangin ah tua tawh kisai-in ken bang hong gen nuam ka hiam cih leh, i Lai Siangtho sungah gun nam nih om a, Jordan, San Tuipi le Jordan gun kici hi. San Tuipi pen Moses in ah a ciangkhut van in ah San Tuipi kikhen khamin mite sep pah lo, thalawh pah lo, amau i a khawn khong hehpihna tawh San Tuipi kigalkah a, tua San Tuipi galkahna pen mihingte lampang panin ah sep om lo in ah a khawn khong a San Tuipi galkah in ah Egypt gam pan suakta Pharaoh galkapte panin ah kisuakta a, tua pen keten chintaya gupkhiatna a ensak tuipi hi. Ahi zongin ah Jordan gun ciangin ah tua dan hi loin na sikna ciangciang bek kang ding cih hi a, Galatia lian 6 a neu 7na ah na vawh khaici na at ding hi cih pen batataya kici hi. Tua ahih manin ah keten chintaya le batataya kibang lo a, keten chintaya pen Jesu Khrist hanga hotkhiatna ngah, lungdam, hehpihna hang hih lai-ah i tawn dian kei pen tua pen keten chintaya kici a, batataya ciangin ah na nu na pa na zahtak leh leitungah nuamsa ding, khansau ding, na siampite na it leh siampi thupha, kamsang thupha ngah ding, sawm a khat na piak leh vantung kongkhakte hongin na hoih tampi in kipia ding, anpal na piak leh a beel dim le ta lenggah zung luang ding cihte pawl pen batataya Jordan gun kantanna hi. Hih tegel i khensiam kei leh mi pawlkhatte in ah kei le Pasian ci lanlan den kei ahi ve. Nang le Pasian cih mawk hi mah, tua pen keten chintaya hi. A yang batataya pen kei le Pasian cih bang om lo. Singlamteh pen, ute naute, singlamteh pen a paisuk khat le a paiphei khat a kigawm ciangin ah singlamteh kici hi. Tua in ah deihna nasa takin ah nei-in a paisuk in ah kei le Pasian cihna hi. A pai phei in ah mi le mi a gen nuam hi a, a suk pai in ah Pasian le mi a gen nuam ahi. Tua ahih ciangah ei pen a bata te ia awlmawh loin, a Jordan gun awlmawh loin, a keten chin ta ia ah, a San Tuipi ah Miriam bangah khuang tumin lam ziahziah in, a yangah i teekte peuh vak nuam loin inn peuh tuansan in. I singlamteh pen a to pai a gil mahmah hang a phei pai muat ahi ve. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Amen. Ute naute, tua a to pai pen San Tuipi hi a, a phei pai pen Jordan gun hi. A to pai pen keten chin ta ia hi a, a phei pai pen bata ta ia hi. Tua ahih manin Khristian a tamzaw pen i singlamteh to pai hoih mahmah ahi ve. A yang a phei pai pen muat gige hi. Nget hi. Tua manin ah i lamlam hangah i lamlam na zah leitungah nuam i sak theih lohna, i daupai theih taktak lohna, ute naute, tua hang hi. Tuni-in Zomi Khristiante pen a to pai bek a gil hi kei henla, a phei pai zong gil ngiat ta hen. Khut beng ziahziah dih nei le, halleluiah. Amen. Amen. Tua hi ve, Mosi thukham zong 10, Jesu piak thukham nih, a vekin ah na en le uh cin, a veka thukham a mongin singlamteh hi, singlamteh a ciah ahi ve. Mosi thukham 10 na en ve uh a, kei lo ngal Pasian dang bek ken, mi le Pasian kizopna a to pai. Pasian min zangkhai ngaihsut ken, Pasian le mi a to pai. Milim bek ken, Pasian le mi a to pai. Na nu na pa na zahtakin, mi le mi a phei pai. Angkawm ken, mi le mi a phei pai. Deihgawh ken, mi le mi a phei pai. Mosi thukham pen thukham a mongin Jesu hi a cihteh, tua thukham pen nam nih, mal 10 a phak hangin ah nam nih bek om a, a to pai le a phei pai hi mawk hi. Tua ahih manin ah ei Khristiante pen San Tuipi pen hehpihna hangah kan, hei, kikhamisak lua, leng ziahziah, mi tanu tapa teng siansuah, mi pasal uih teng siansuah. Inn i tun cianga ei nute awlmawh lo, ei pate awlmawh lo, ei teekte awlmawh lo. I singlamteh a to pai pen gil mahmah napi-in a phei pai pen muat gige ahih cianga van hauhna i ngah hang en lei hauhna ciam kha lo. Hih lai-a Buddhist-te leuleu cianga pen amau a to pai thei lo ahih cianga hell tung. Ahi hanga amau a phei pai pen ei sanga na citak zaw in. Kawlte ci-a na neu muh khak leh va en lecin, a na nek uh cianga a nu a pa pen nisuahna lamah tusak lian uh ahi ve amau. Ei pawl bel tutpha kicin kei le nu le pate a nuai-ah. Koi pa na tutpha hong la pak sin aw cihte bawl e. Nu hehpihna tawh lengla khawng hong paite no an buk lamah na pai ve uh teh cihte pawl. Kawlte pen, milim bia i cihte pen, amau keten chin ta ia thei lo, San Tuipi thei lo, ahi hanga amau tua a theih loh vanga hell tung napi-in Jordan gunah amau nu le pa na zahtak mawk in ah, a na nek cianga a nu a pa pen nisuahna lamah tusak. A nu a paten khutsilna a sil lo a, a taten sil lo. A nu a paten letto a zat masak lo a, a taten khutnul lo. A nu a pate mai-ah kun ngeungeu mawk ahih cianga amau pen San Tuipi tawh gupna a ngah loh hang Jordan gun tawh Khanan gam na luah uh guh uh ahi ve amau. Topa in hong telsiamsak ta hen. Amen. Amen. Tua ahih cianga ei Khristiante pen a langbai Khristian hi pian ei ve. San Tuipi a bel hoih lua hang e maw taw. Lam ziahziah, a lam thei lo cih lah om se lo maw. Kei bang khual ka zin ciang ka gen det ahi ve. AG peuhmah pen AG le AG lo na theih nop uh leh sihna nangawn ah gah let le uh cin kithei hi ci le uh. AG te pen maw, sih la kisa ta leh a liang kilok limlim hi. Mi siangthote paina ding lampi in kici ta leh a liang kilak limlim. AG ahi ve. Amah a tuiphumte khong kilok baih lo leuleu ahi ve maw. Sialtal kap ding bangin mah ding ngimngem in ah. Kap kha leng zong a mailam khong a puk zaw deuh ding lai. AG te pen kilak diaidiai zazen in. Tua pen khanlawhna hi nai lo. AG i tabaw tei a. I inn mai-ah saibaw suangna khoih lua ka kha tha bek. A sunga tel a bia tha. Zuhang tha. Ei pawl pen piang lo. Nidanga ka veng uh a mawtaw nei khat in ah a mawtaw tungah salan kuse tit ci lel la nai ciangah a mawtaw neite la nitak lam ciangah kai nei nai ah hoi dengdeng zel ahih ciangah a vengte in ah thei kha ngei, i vengpa mawtaw bel zingsang lam salan, sunte galan, nitak lamte Satan a ci na. AG te zong pen praise and worship khawng hoih mahmah lel ei ve. Antan zong pawl dangte sang hat zaw deuh, lam zong hat zaw deuh, Pasian phat zong hat zaw deuh. Tua pen keten chin tei a, San Tuipi, tua pen gup ngah mana Miriam in khuang la a vat ziahziah a a lamna hi mawk ahi ve. Ahi hangah ei pen i thanemna bang hiam cihleh Jordan gun kantanna thanem ei ve. Gupna ngahna piangin i siampite peuh lang panpan zel. Gupna ngahna piangin i teeknu i teekpa vak nuam loin pawlkhat bang pen khami mahmah siansuah lai-a taitai napi in a teekte khawng phimbil tawng khat zong a pia nuam lo. A tasa tawilang nangawn a leisak nuam lo nangawn a kiom ta ngial. Tua pen gupna ngah kei nite cih thu hi lo. Na topai, na San Tuipi hoih a, na Jordan gun a pheipai pen muat pian mawk ahih manin, tu zingsanga i Lai Siangtho simna in tua a topai hi lo a, a pheipai pen na gilsak leh leitungah nuamsa in na khansau ding hi. Amen. Amen. Phaipi airport ah ka pai laitakin ah, khatvei Phaipi airport ah ka pai leh ka muh khat pen bang hiam cihleh, Hindu-te ai tam, Muslim-te ai tam, tua a mai a kituam, numei a mai a kituam, a mit bek a dawkte, a mai a kituam hang bel hoih mahmah le kilawm ahi ve. I mit zong datman khat veivei zaih thei ahih ciang maw. Tua airport ah ka din leh nungak hoih mahmah dia a kilawm khat, a mai kituam in ah a mit teng bek kidawk in vanleng kuan ah a leng dingah hong pai cheucheu ahi ve. Kei zong ka muh phet a, ka tanau ahi lo hangah na en en kha in ah, ka na et et leh tua nu pen a pa tawh hong pai in, a airport a lut ding cianga a pa in zui thei nawn lo ahih manin ah, a tanu in a pa khepi pen mi tua zah a tam lakah kunsukin a pa khepi lawngin hong hi cinap ta zen ahi. Tua ciangah a pa in ah a lu tungah a khut nga in tua tawh a tanu khualzin a pai ahi ve. Tua lianah ka lungtang sungah bang om hiam cihleh, aw, i lawmte pen San Tuipi a theih loh mana hell a tun zenzen hang, Jordan gun pen ei sang nasia zaw hi lo hiam cih tel ka hi. Amen. Jordan gun pen amau ei sangah na hat zaw ahi ve. Ei i pa khepi nam kua om, i nu khepi nam kua om, a khut cin sau nangawn a tansak nuam lo teng. Ei zahtakna bel nute ni a la dawng khat. Khatkhat ten Facebook a at deuhdauh, a nu in la phone nei peuhmah lo. A kua muh dingah at hi mawk hiam? Nu aw, ken hong it ing ci-a na maidei khawngah na suan pen na nu in phone a et thei gen lo. A mai-ah na lah nangawn mu zo lo hi ven. Nang tua bang dingah na suan. Tun na ciaute phone na en leu cin tuni pen nu bekbek hong suak daudau ding ahi ve. Nu bekbek ci leng pawlkhat in bel a zi bekbek khah zel ven maw. Nute ni hiam zite ni hiam zong thei nawn khang in. Ute naute, Lai Siangtho in a gen hi. Hih lai-a San Tuipi pen hehpihna hangah upna tawh gupna kingah a, Jesu Khrist i nasep hi a, tua pen a khawnkhong hi. Ahi hang Jordan gun tak ciangin na nu na pa na zahtak leh leitungah nuamsa ding, khansau ding. Siampi a ngaite siampi thupha, sawm a khat a piate vantung kongkhakte hong a na hoih kipia ding. Anpal a piate a beel dim let, hih Jordan gun pen na vawh banga a ki-at ahi. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-a i bawl nute ni pen San Tuipi hi lo a Jordan gun hi cih i tel mahmah ding a pulak nuam hi hang. Kha Siangtho in a hong telsak ta hen. Tua manin ah ei mi a tamzaw in ah San Tuipi tawh lungkim lua hi mah, tua zong e saih thupi mah. Lam kei, livai kei. Sakol lama ka mel theite khan biakinn a ni sagih antang in ah hahkat mahmah hi. A tun ciangah a innkuanpihte in ah a lungduaisa tung dinga lamen ahih ciangah ama gilkial lunghamsa ciah in, inn a tun ciangah a kek tawh, inn phiat loh tawh, kuang sawp loh tawh na dim kei ahih ciangah lawmnu zong a tun ciangah han kipan phei pah. Lawmlawm, ni sagih ka om loh zong inn kiphiat lo, kuang kisawp lo, si leng bang suak ding na hi vua ci-a a han phei le a pasal leng phei in ah a liangko beng kheukheu in, lawm aw, antang nawn ken, thuak hak lua teh ci mawk hi. I lamlam bel San Tuipi hi, thupi mah. I lamlam mah bangin i teekten zong hong thuak zawhte i hih ding. Amen na ci sam leu cin hoih sa. Amen. I teekten zong ka mohnu pen a pianthak a kipan kilamdang ve aw. Ka tanu pen a pianthak a kipan kilamdang ve aw, hong cih teh gupna bukim ah a kilut hi a, van hauhna bek hi lo, Kanaan nopsakna zong a kiciam ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ei a pen Miriam banga San Tuipi gal khat tawh lungkim, Jordan gun awlmawh lo. Hih lai-a i venga milim bia i cihten pen amau a San Tuipi thei lo napi in a Jordan gun pen na hanciam mahmah uh ahih manin amau ei sangin ah leitungah nuamsa zaw, ci thei zaw, khansau zaw hi mawk hi. Khristian hanah va pai leu cin a tamzaw pen kum 30 panin ah 50 kiguah kikal pen singlamteh tungah tam mahmah hi. Ahi hang milim biate hanah va pai leu cin kum 70 tungsiah vive om mawk hi. A hang bang ai ta? Ei pen i nu i pa khitui a luangsak zelte, i laphuahte pawlkhat zong lem lo. Kuahkuah nong awlmawh kei zongin kei le Pasian ci lanlan kei maw. Hi mah ke ten cin taya man mah. Ahi hang bata taya pen nusiat thei hi lo. Leitungah nungta lai mawk eih manin, leitungah nungta lai, nang na sih le zong na tu na ta om lai ding hi mawk ahih manin, tuni in ah ke ten cin taya bek tawh tai lo a, hih bata taya tawh kikim takah i taikhop teh i singlamteh pen hong pongman pan ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Zomite pen singlamteh pen, Zomite in singlamteh pen i huang dimdim in phut hi hang ei. Hong gen ning, i huang dima singlamteh i phuh thupi mah hong nial keng ahi hang, na innkuan sungah tua singlamteh a pongcing hi a, Pasian tawh na kikal a pongcin mah bangin na nu tawh na kikalah, na teek tawh na kikalah na pongcing hi a tua. Amen. Sia Thang Khan Thawn in, ei Zomite in bel singlamteh uang zat lua in ah, nupi khat bangin a manta khang thei lo ahih ciangah a gei-ah singlamteh phut ci sia na. Mi aw za dana nei. Singlamteh mi aw za hi zenzen lo pi. A vengnu in eng ahih ciangin aman zong kei zong ka vok khang kei ci-in a vokbu gei-ah singlamteh phut leuleu. Singlamteh pen vok khan nading, manta khan nading banga zat ding hi lo. Pawlkhat in ah dawi pen hih lam pan hong pai hi, a hih lam ngasak. Jesu sisan etna cih tembaw si a san zut. Tua a san kih taitakin na inn pumpi zut ve. Thautang lengleng hi ven, tua na taitai sang hoih zong hel lo ding mah. Ahi lo pipi, ahi lo pipi teng. Ute naute, ken hong gen ning. Hih lai-a kem bawl-a hehpihna ngah, upna tawh gupna kingah hi i cih pen San Tuipi hi. Tua pen a lo thei lo hi. Ahi hang, nu aw, koi lai-ah pai ding? Nu aw, ken bang sem ding? Nu aw, na kisap a om hia? Na cih pen na Jordan gun hi a, a pheipai hi a, tua a topai le a pheipai a kikim ciangin ah na innkuan sungah huang dima singlamteh na phuh sang thupha hong tun zaw hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua manin ah ute naute, tuni-in nute ni-ah i tel dingin, i ciahpih dingin kong engsa piak nop pen, nute zahtakna pen ka singlamteh pheipai hi cih na tel ding thupi hi. Amen. Na singlamteh pheipai hi. A topai a hoih zahin a pheipai a hoih teh, tua in ah a pongcing Khristian kihi pan hi. Teci khat hong pang ning in ah, kei ka nu bel khoi man het keng in, ka pa khoi man kai ve tawm khat. Ka khoi hang zong, kei u pen kaih manin ah, a tamzaw ken khoih kha khol lo. A nite teng, ka naute teng, tang litlit in ah, kei bel ka khut ka khe tam na zang kha khol lo hi in ah. Ahi hanga hong nusiat kuan cianga tuni donga ka kha hong muangsak ngeungau thu khat, ka tuahkha khat hong gen le, ka pa pen dam zo nawn lo ding cih ka theih teh, bang le bang le i dam a i dam kei zongin lungkim nadingin ah Yangon ah hong lak nuam ung ka ci uh teh, no cih dandan hi hen ci. Yangon ah va paipih. Kal nih sung zato va luppih in. Tua leh a dang khempeuh pen lem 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 napi in, ni khat ni ciangin ah hong kisil kul ahih manin ah kisil dingin ah ka zin tunnate tuibuk ah lutpih. Sil in ah ka pa sil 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 in ah, ka sil khit teh a tawpna penpen ah ka piahtanau pen bang hiam cih leh, ka pa in ah a sungten sawp ding pen, kei pen a tapa ka hih hanga hong ngana mahmah maw ka hi ve. Hong ngana mahmah ahih manin a dang sil khempeuh phamawh lo napi in a sungten i sawp lian ding teh, ka pa in khah nuam lo in ah a sungten hong len lian hi. Tua leh ken zong khah nuam lo, ken zong len. Ka pa ta uh a sungten kisut a tuibuk sungah ki-en gige. Tua leh ka pa in ah bang gen hiam cih leh, Khai in, hih lawmlawm ka sawp zo buang ke. A siang ah a siang kei zongin hih lawmlawm ken sawp lo ding ka hiam ci. Ka pa in ah a khah dingah hong sawl ahi. Tua leh tua ni-ah ken bang gen ka hiam cih leh, Pa aw, khah lo ding hing. Ka neu lai-ah nang ka zun ka ek bangzah vei siang na hiam? Nang ka nik ka puan bangzah vei sawp a, ka zun ka ek lakah bangzah vei lum na hiam? Ken tun nang a sawp kei leng ken a cikte sawp ding ka hiam? Khah kei ning ka cih leh, ka pa in tua tuibuk ah hong en lian in, hong en gige a, a mittang pana a pak kilkel khitui malmal khat bekbek leitang ah a kiat pen mu lian ka hi ve. Tua pen tuni dongin khual ka zinzinna ah, ka nat hun, ka sat hun ah, ka lungkham hun ah, Tua in ah ka sung pan ah khamuanna khat hong pia hi ve. Khamuan mahmahna khat hong pia mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah i nute tungah kisialh ding khat zong om lo. A andawl pen i sawp a, a nikah puan teng i sawp a, bangbang i sawp zongin kisialhpih ding a om loh dan. Nung in ah Facebook sung panin na nute tungah kisial ken ci-in ah thusawm ka khahkhia a, Sia Thang Khan Thawn in ah phone hong set in ah, Sia aw, tua thusawm pen bang le bang le laidal in ah na print ning in, ngen nungtui phum ah kikhawm khempeuh dal khat ta na hawm ning ci-in ah aman phone hong set in. Tua pen bang thusawm hiam cih leh, nambat khatna ah, na nu suaikhi teng sawm na awhsak hangin ah kisial ken. Bang hang hiam cih leh, tu laitaka innsap pen kha khat teng khat bang hi a, i nute gil sungah a sap hong la loin kha 10 sung i nute in hong pai ahih manin, na nute suaikhi teng sawm man na awhsak hangin na gilpi sap hi pan hi cih tua i tel ding thupi hi. A nihna ah, i nute teng 1000 man inn sungah i tensak hangin ah kisialh tak lo hi. Bang hang hiam cih leh, oxygen a kisam, Covid a ngah khat in kha khat in ah teng 100 bei lua hi. Tua ahih leh na nute gil sungah kha 10 sung na om sungin na oxygen kuan hong sik hiam? Na nute in hong sik hi. Na nute nak lah pipi in ama ading le a sunga nang adingin ah sunin zanin kha 10 sung tawntung oxygen hong naksak ahih manin, teng 1000 man inn sungah na nu na tensak hang na oxygen man hi pan hi. Kisialh tak vet lo hi. A thumna ah, i nute sa gawhin, itna thu genin, blanket khawng, nik khawng, mite muhna ah ni khat sung na hawm hang kisial kha ken. Pawlkhat in ah, kei ka tavuan man ta, ka nu sa gawh khin ing, a ci khawng om hi. Ute naute, na nu sa na gawh hang na kisialhpih ding om lo. Bang hang hiam cih leh Zomite pen sisan a luan cianga sa gawh a thugente mah hi a. Tua manin ah na suahkhiat laitakin na nu in sisan bangzah hong luan mawk hiam? Na nu sisan bangzah hiam khat a luan ciangin nang a piangkhia pan na hih manin, vok go a, bawng go a, na nu tungah itna kammal na gen pen Zomite ngeina hi. Kisialhpih ding bangmah om lo hi. A sisan na luansak ciangin nang a piang pan na hih manin, tua zong i kisialhpih ding bangmah om lo hi. I nute meh lim nono, an lim nono a mai-ah i luih zawh ciangin, pawlkhat kisa thei mahmah in, no lai-in hih bang ne kei uh teh, bang hiam no gen tam, na duhduh na deihdeih uh na mai uh hong kilui hi lo hiam ci-in, tate ahi a, mote ahi zongin a kisial tampi tak om hi. Ute naute, ngaihsun in. Tuni in i nu gil sungah i om laitakin, i nu in bangbang bangbang ne ta leh, a naungek in ah a deih vitamin teng la phot a, a naungek i a khamval teng bek a nu in ah a zek pan hi mawk hi. Tua ahih manin na nu in ah ama nek khempeuh lak panin nang na deih vitamin khempeuh, na mit a si ding, na lungtang a si ding, na thagui thazang a si ding, na guh na tang a si ding, na nu nek teng panin ah na deih vitamin khempeuh na lak hi a. Tua na lak khit ciangin a cial lai vitamin teng na nu pumpi a dinga kizek pan ahih manin, na nu mai-ah mehlim anlim na luih hang kisial tak het lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Na nu asi, tu laitak pen asi tuamtuam om ahi ve. Pitek asi om, putek asi om, numeite bang a sam nangawnin asi nei. Hi zen ei. Hih numeite sam nangawnin Korea asi nei zen ahi ve. A sam in Korea asi ne, a mi in an zo teh ne. Mi pawlkhat tenah ka nu pen annual ka piak zawh tua tan hita. Ai kei leh RC a hoih penpen Korea RC ka piak zawh tua zah hita ci. Guai, ken hong gen ning. Tu laitaka kelnawi pong khat pen 1000. Kha khat la lecin 30000. Tua pen na nu, na nu nawi pen nang pong bangzah ne mawk na hia tua? Nang tua annual khat vei nih vei na leisak hong kisial mahmah in. Na mote mai khawngah na taw bang lip suausuau zaw zen in. Ahi hangah na nu nawitui pen nang pong bangzah ne. Ni khata sun tawh zan tawh ci om lo a na dawndawn. Kum bangzah ne a, pong bangzah dawnkhia na hiam? Tunian na annual sang tua tam bei zaw hi. Tua ahih manin i nute bangbang bangbang RC i leisak zongin kisialhpih ding bangmah om vet lo. Nute itna a thuk zo ding tate sungah om lo hi hang cih a kitheisak nuam hi hang. I nute cycle tawh, mawtaw tawh i sukpuak i topuak teh pawlkhat bang kisa thei lanlan in nangmah mang kibuaipih lua. Na khetawng lo ngalah hih thei lo. Himah ute naute. Ahi hang i nute nah kum 4 kum 5 i phak dongin i kalsan mateng a angah hong pua, a nungah hong pua, khual hong zinpih, lam hong paipih, hong sukvakpih, hong tovakpih. Tai bangzah a pha tam? Tunia cycle tawh na puak sang i nute hong puak pen tai tamzaw kha ding hi. Ka nu silh le ten guan khial keng i ci hun zong om khanteh. Tuni inah silh le ten khempeuh sanga a lumzaw a anglimah i nuten hong tawi inah, i nuten maw a angah hong tawi takteh i thawh ding nangawn dah lua kisa in a cithak nangawn khuat ngam lo a, a thuak i nute hi. Tunia na puan guat sanginah tua anglum pen manpha zaw hi. Na nu sanginah pil zaw kha niteh, siam zaw kha niteh. Na nu sanginah na laitan sang zaw khanteh. Ahi hang nunginah US ka pai lai inah bang gen ka hiam cileh, mi pawlkhat a vekpi kei, mi pawlkhat in a nu a pa uh na simmawh in, a nu a paten Mangpau thei lo, a taten thei ahih manin, a nu a pate uh a haibawl mahmah mi mu ka hih maninah kei zong pulpit mai pan gen pah hi. Zomite aw, na nu na pa pen Mangpau a thei lo pa in, Mangpau a thei lo nu in vanlai-ah hong lenpih in, Kawlgam pana US hong tunpih ahih leh nang a Mangpau thei nu thei pa in na nu na pa khapitung na kahsak nai hia ci ka hi. Hih Kawlzangah Mangpau speaking na kah theih nading, hih Kawlzangah Kawlpau na siam theih nadinga na nu le na pa pen khamtung pana a lo khawhna pana hih lai-ah hong tunpih. Na nu na pa na simmawh nading zang khat zong om lo. Tua na nu na pa na simmawh nop leh aman Kawlzangah hong tunpih ahih leh nang US na tunpih hia? Aman mawtaw tawh hong tuanpih ahih leh nang vanleng tawh na tuanpih hia? Tua ahih manin na nu na pa sang ka laitan sang zaw na ci kha deh, i simmawh theih nading zang khat zong om lo hi. Tua ahih manin tuni hong kikhawm nu le pate, sanggamte, naute, i nu i cih pen leitungah nuam i sak theih nading tengki hi a, tua tengki pana khansauna le nopsakna hong pian theih nadingin na zahtak zahzah inah hong luang ding na na hi hi. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. Tua ahih manin tuni zingsang inah ka thu hong hial ning inah, i thu ah bang hiam cih leh na pianna na nu zahtak in, bia in hong ci kei, zahtak in hong ci hi. Zahtak i cihte bang, tuni nute ni, nitum ma-a aksan khat la-a na nu na an nekpih ciang gen nuam hi lo hi. I maidei ah koi-a laimal khat mal nih i at ciang hi lo a, i Facebook ah lawna nu aw hong it ing cih ciang bek hi loin, hih lai-ah dinga la dawng khat sak ciang bek hi loin, na pianna na nu pen nang sangin hong teek zawk tak ciang zong simmawh kei in, a thu ngai in, tua in ah na singlamteh phei pai hi a, na Jordan gun hi a, tua Jordan gun na kantan leh Kanaan nopsakna, lei nopna in nang hong ngak hi cih Pasian kammal tungtawnin ah a kihanthawn nuam hi hang. I genna khempeuh Topa'n i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei.